Үтүө күнүнэн, күндү мааны сахам дьоно! Бүгүн видео устарга сананным. Уопсайынан маннык кэпсэтэр хайысха иһин сүрүннээн биллэр. Уонна хайдах кэпсэтии таххан кэлэрин дьэ бу киһи видео устарыгар куруук маннык бэлэм кумааҕыттан аахпат буолаҥҥын, бэйэҥ туруккуттан этэр буолаҥҥын араас хайысханан баран хаалар, ол иһин маннык тема диэн маннык эйгэ туһунан кэпсэтэбит диэн киһи эрдэтэн кэбиспэт. Сөп. Билигин буоллаҕына мин бу арый даҕаны дойдубуттан тэйиччи сылдьаммын киһи хайдах эрэ тэйдэҕинэ, арый ырааттаҕына Ордук маннык били бэйэн иһигэр сылдьарын курдук буолбатах, тастан көрөрүҥ арыый уларыйар. Ол уларыйбытыгар буоллаҕына атын бу сылдьар эйгэҥ дьонун кытта тэҥнээн көрдөххүнэ, биллэн туран, билигин мин улахан куораттарынан сылдьабын. Биһи куораппыт онно холоотоххо быдан кыра, бэйэтин бу сытар, турар Сиринэн даҕаны кыра. Ол гынан баран оттон айылҕата тыйыс, ол гынан баран куорат аата куорат. Куорат диэн буоллаҕына мин саныахпар куоракка олорор киһи улахан омугунан арахсыбат, куорат олохтооҕо диэн мин көрдөхпүнэ ханна баҕарар да биир оҕус. Тугунан биирий диэн айылҕаттан арый тэйбитинэн. Киһи куоракка киирдэҕинэ Син биир олорон киирэн бардаҕына, син биир айылҕаттан тэйэн киирэн барар. Кэлбэт-барбат, айылҕатыгар чугаһаабат буоллаҕына, буомуруу диэн кэлэр. Или «Брат 2» диэн киинэҕэ Данила ньиэмэһи кытта көрсөн баран кэпсэтэр дии. Ты говоришь, город это сила, а тут слабые все диир. Данила не диэн этэр, ол ньиэмэскэ. Аны ньиэмэс получает это. Город это злая сила. Сильные приходят и становятся слабыми диир. Вот и ты пропал диэн уолга этэр. Уол буолла били тыа уола туох даҕаны маннык турук бөҕөлөөх киинэ диэн киинэ. Танарый хараҥа оҕус эйгэлээх, биллэн туран ол уолбут, главный геройбут хараҥа эйгэлээх диэххэ сөп. Ол гынан баран били бэйэтигэр эрэллээх, дьону үтүктүбэт. Куоракка үксэ үтүктүү буолар. Бастакыта. Иккиһинэн буолла киһи айылҕа тыынынан туолбат. Бу холобура киһи Сайыҥҥы өттүгэр айылҕа сылдьан бараҥҥын эмискэ маннык улахан куорат ортото баар буолан хааллахха дьэ бу манна били тугун уратытын дьэ өйдөөн көрөҕүн. Тыый кырдьык даҕаны олох атын-атын эйгэлэр эбит диҥ. Аны биһи холобура норуоппут туһунан толкуйдаан көрөр буоллахха, эмиэ да Дьокуускай куораппытыгар киирэммит биһиги билигин химиллэн ахан олоробут. Куораппыт бэйэтэ даҕаны Уунан-хаарынан туолаахтаан холобура Дьокуускай куоракка мин биир убайым урут тыыннааҕар бэйэтэ үрдэ дьикти чинчийэр идэлээх этэ. Ону тыыннааҕар куораты кэрийэ сылдьан, билисибиэтинэн сылдьан лаппаакылаах сылдьан хаһан көрбүт этэ. Онно этэр бу лаппаакыттан дириҥ дириҥҥэ туох кураанах сир суох диир. Барыта куорат үрдүнэн биир лаппаакыны хастын даҕаны кыратык кэтэһэ түстүҥ, лаппаакы дириҥин аҕаны хастыҥ даҕаны кэтэһэ түстүҥ даҕаны уунан туолан хаалар. Оннук биһиги куораппыт билин оннук. Олор ити Ярославскай музей тура иһэригэр урут иннэ булуус баар этэ. Билигин ол булуус уунан туолан турар. Убайым үлэлээбит буолан билэбин. Кэнники ыйыталаспатаҕым буолан баран мэһаныахпар тоҕулуу ханна да барбатах буолуохтаах. Дьиэлэр үрүт үрдүгэ тутулланнар дэлби уунан туолан хаалан турабыт. Билигин биһиги ити куораппыт. Онтукпут буоллаҕына уур диэр олорото туох аанньа буолуой? Улахан охсуулаах буоллаҕа дии. Ирбэт тоҥ ирэрэ бу иһиттэн сылык отто үйэтин тухары кэпсии сатаат. Бу сир уунан туолан хааллаҕына ирбэт тоҥ ирдэҕинэ сиртэн абааһы тыына таххар диэн куһаҕан тыын таххар, хараҥа тыын таххар. Кырдьык оннук. Тоҕо диэтэххэ сир анныгар уһун кэмҥэ мунньуллан турбут араас тыын бөҕөтө баар. Онтуктарбыт буоллаҕына бу наука өттүнэн көрдөххө гаас буолан игин куһаҕан тыын буолан, куһаҕан салгын буоланнар киһи доруобуйатыгар сүрдээх улаханнык дьайаллар. Ити курдук. Дьэ ол куораппытыгар биһи киирэммит сүрүн сорукпут диэн тугуй диэн үлэлээх буолуу уонна саамай сүрүн сорук буоллаҕына оҕону үөрэттэрии диэн. Дьэ манна мин тохтуу түһүөхпүн баҕарабын. Оҕону үөрэттэрии диэн. Биһи тас өйү бу дьэ ордук өрө тутаммыт, тас билиини эккирэтэммит биири куоттаран кэбиһэбит. Оҕобут туруктаах буоларын. Ыраас салгыҥҥа сылдьан бу аһаҕас эрдэҕинэ айылҕатынан туолан киһи буолан били буутун этэ буһан, холун этэ хойдон, сиһин этэ ситэн бэйэтин олоҕор үктэнэр кэмигэр күүстээх-уохтаах киһи үктэнэрин оннугар дьэ били өй хаата буолан өйүн туппут өйүн туппут диэн буолбатах өйүнэн туолбут диэн тас билиинэн туолбут ол гынан баран кубарыйан хаалбыт иинэн-хатан хаалбыт Били этэргэ дылы иннин-кэннин билбэт да диэххэ сөп умуннаан оҕус эттэххэ. Билэн холобура бу куорат оскуолаларыгар атын омук оҕолорун, кэлии омуктар оҕолорун кытта биһи оҕолорбутун тэҥнээн көрдөххө үрдэ иинэҕэстэр, ол көстөр. Эбэтэр уойан хаалбыттар, эбэтэр буоллаҕына иинэн-хатан хаалбыттар. Онтон урут, холобура, Чурапчы курдук биир сиргэ Дмитрий Петрович Коркин үс олимпиеһы иитэн таһаардаҕа дии. Ону төһөлөөх элбэх маастардар бааллар этэй? Мин урут күтүөтүм Иннокентий Зырянов баарыгар тустууктары кытта элбэхтик алтыһа сылдьыбытым, бэйэм кыратык туста да сылдьыбытым. Улахан ситиһиим суох, просто тустуу эйгэтин билэр этим ол кэмҥэ. Онно туох да бииртэн биир күүстээх-уохтаах уолаттар, туруктаах уолаттар. Бу ол кэмнээҕи эт-хаан өттүнэн, ис турук өттүнэн. Ону өссө үчүгэйдик халайан биэрэр киһи бу духовнай эйгэҕэ киллэрэр киһи. Духовнай эйгэ ситэри тиийбэт буолан ону оччотооҕу кэмҥэ оттон арыгы алыс наһаа дэлэй буолан иннэ биллэн турар ол үрдээх элбэхтэ оҕустарбыттара уонна улахан спорт диэн иһин биир киһини туохтуур охсуулаах киһиэхэ доруобуйатыгар эмсэҕэлээһиннээх буолар. Инньэ гынан буоллаҕына итини киһи олох ситэри холобур оҥостубат буолан баран мин инньэ холобур оҥосторум диэн тугуй дии бу тыаҕа эриллэн-мускуллан улааппыт уолаттар эт-хаан өттүнэн уонна ис турук өттүнэн ол аата дух өттүнэн диэххэ сөп дьэ нууччалыы үрдээх кыахтаах буоланнар бу дьиҥ-чахчы бэйэлэрин көрдөрбүттэрэ диэххэ сөп оччотооҕу кэмҥэ. Билигин буоллаҕына ити аччаан иһэр, амньыраан иһэр мөлтөөн иһэбит, иинэн-хатан иһэбит. Эн биир өттүнэн көрдөххө оттон бу уҥуох өттүнэн үрдээбит курдукпут. Аҕа киһитэ кыаҕырбыт курдук. Ол гынан маассабай өттүнэн ылан көрдөххө, онно турук өттө төһөнөн бу куоракка киирэммит олоробут, төһөнөн куоракка киирэммит биһиги иитиллэбит даҕаны, оччонон иинэн-хатан мөлтөөн иһэбит. Итинниттэн толкуйдаан көрүөххэ наада. Мөккүөрдээх оҕус боппуруос буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһи барыта маннык сыаннаһа атын-атын буолар. Онно биһи билигин сыаннаспыт дьэ оҕо ситиһиилээх буолуохтаах диэн. Оҕо дьоллоох буолуохтаах диэн ким даҕаны толкуйдаабат. Баҕар баһа эппитин буолуо ким да толкуйдаабат диэн. Ол гынан баран была биһи баран хаалбыт маннык стандарт быһыытынан оҕо үөрэхтээх буолуохтаах, оҕо үлэлээх буолуохтаах, оҕо дьэ маннык биллиилээх-көстүүлээх буолуохтаах диэбит курдук. Ол ону батыһан таххар курдук буолан хааллыбыт. Ити тоҕуонус сыллартан. Оннук өйдөбүл киириэҕиттэн ылата. Баҕар оттон аны төттөрүлэһии үөскээн кэлиэ, бу маны истэ олорон. Хайда барыта куһаҕан буолуой диэн. Биллэн турар, барыта куһаҕан буолбатах. Ол гынан баран бу норуот сайдыытыгар, норуот бэйэтин инникитин көрүнүүтүгэр критичнэй көрүү диэн син биир баар буолуохтаах. Ол көрүүтүнэн биһи көрөммүт, тыабыт сирин сайыннарар туһугар үлэлэһиэхпитин наада диэн көрөбүн мин. Ол аата хайдаҕый? Биһи билигин холобура биһи дьиэ кэргэн тыаҕа дьиэ тутуннубут, урут да дьиэлээх этибит. Намҥа Хатырык сиригэр билигин буоллаҕына бэйэм дойдубар Таххан онно дьиэ тутан бэйэм аймахтарбын кытары салгыы иитэн игиннээн хайаан аҕалыр былааннаахпын. Онно сүрүн сыала-соруга тугуй диэн бу оҕону сыһыарыы. Урут уруккаттан оҕолорбун наар оттотон, мастатан, сылгыга сыһыаран баччаҕа тиийэн кэллим. Аны билигин сиэннэри онно сыһыарбыт киһи диэммин. Эндэрэ билигин тон саас баран иһиэ, айан игин аччыа. Аны биһи аастаахтар, биһигиттэн арыйа эдэрдэр бу тыа сирин диэки талаһан тыа сиригэр туспа бэйэтэ эйгэ үөскээн туспа эйгэни үөскэтэн холобура мин Тааттаҕа сылдьаммын истибиттээхпин урукку баһылык киһи бу Тааттаҕа саха тылын киинин оҥорбут киһи диэн баҕа санаалаах эбит этэ. Наһаа үчүгэй ыра санаа дии санаабытым мин. Ол оннук курдук кииннэр. Холобура билигин ити биһигиттэн чугас Матта диэн дэриэбинэҕэ кырдьаҕастар дьиэлэрэ тутуллан эрэр. Үлэ миэстэтэ бөҕө-таххар, хамсааһын бөҕө буолар. Биллэн туран эмиэ мөккүөрдээх оҕус боппуруос бу саха дьоно холобура биһиги төрөппүттэрбитин онно кырдьаҕастар дьиэлэригэр биэрэр оннук турукка тиийдибит диэн эмиэ ол өттүттэн эмиэ көрүөххэ сөп. Ол гынан баран мин холобур быһыытынан этэрим диэн олор инник кииннэр тутулуннахтарына олор мас тардыһыытын киинэ диэн балыктаахха арыйан үлэлэтэ сатыыллар оҕолорго. Онно Хамаҕаттаах олоро биһи французскай тыл диэн билэбит. Ити курдук олоро Уус Алдаҥҥа кадетскай корпус диэнинэн билэбит уолаттар оскуолалара. Ити курдук тыа сиригэр инник арыйан онно үчүгэйдик хамнастаан, дьиэлээн-уоттаан уонна биллэн турар, ханна баҕарар киһи айылҕаттан тэйэн хаалыан сөп. Холобура, сорох дьоҥҥо маннык санаа баар, тыа сиригэр дьон олорор эйгэтин тэрийиэххэ диэн. Уонна холобура алталыы уотайы биэрэн баран онно дэриэбинэ тэрийэн дьону олохсутуу диэн өйдөбүл. Ону холобура алта уотайдаах дэриэбинэҕэ алта уотайга олорор киһи аныахпар бу киһи куорат киһититтэн туох да уратыта суох. Онно эмиэ хаайтаран хаалар. Дэриэбинэ киһитэ холобура кырата 25 суотай сирдээх буолуохтаах. Онно хайаан да бэйэтэ хаһаайыстыбалаах, көрөрдөөх-истэрдээх. Биир анекдот баар дии. Баай киһи оҕолорун кытта дэриэбинэҕэ бара сылдьан баран били Рублевка төннөн кэлэр. Ону буоллаҕына оҕото киэһэ аһыы олорон аҕатыттан ыйытар: «Аҕаа, тоҕо биһи бу наһаа дьадаҥытык олоробутуй?» диир. Ону киһитэ хайдах ол аата диэн баай бөҕө буоллахтара дии. Онтон ити дэриэбинэҕэ тиийэ сылдьыбытым муҥура көстүбэт, элбэх сирдээхтэр, кинилэр ынахтаахтар, кинилэр сылгылаахтар, кинилэр кууруссалаахтар, кинилэр ыттаахтар. Кинилэргэ барыта баар дии, биһи буола туохпут да суох. Баара уһуо икки куоскалаахпыт, биир ыттаахпыт. Кыра аспаҕай иһиргэ хаайыллан олоробут диэн. Оҕо көрүүтүгэр оннук. Инньэ диэн аҕатын муннукка ыган кэбиһэр оҕо. Соторутааҕыта биир билэр киһибин кытта көрсөн куоракка кэпсэппиппит. Баҕар ол туһунан эппитим буолуо, хатылааһын буолуо, ол гынан баран эмиэ этиэбин эргитэн. Көрсөн кэпсэтэн бараммыт ыйытабыт ээ бэйэ-бэйэбиттэн туохтаахпытый биһиги диэн. Чэ массыыналаахпыт, чэ дьиэлээхпит, чэ квартиралаахпыт. Ол гынан баран онтукпут барыта атын эйгэттэн тутулуктаах. Ол аата холобура бензин ыарыы түгэнигэр бу массыынан сүүрбэт буолан хаалар, коммунальнай үрдээтэҕинэ олорорго ыараан хаалар эбэтэр бу Тимаҕын эппитим курдук ол уу дэлби мустан Дьокуускай куораппыт ирэн хааллаҕына соторутааҕыта биир тойону көрсөн кэпсэппиппэр туох иһэ ол ууну хаары ыыта сатыгыт. Манна учуонайдар эппиттэрэ 52 сыллаах 70% барыта ирэр диэннэр. Онон туһата суох диэн. Олох аһаҕастык иннинэ туһата суох хайа тугу биһиэхэ маны хамсааһыннаахпыт бэйэбит ууну хаары ыытан каналлары оҥорон Ону ситиһэ сатыыбыт. Күөллэрэ билигин наһаа кутуу буолла. Күөллэри көрдөрөн тураннар кадастровай нүөмэрдэрин хотон, бу күөлү күөл ортотугар учаастак биэрэр түгэннэрэ баар. Ону күөл диэн суох манна место скопления воды диэн. Күөл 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 диэн буолбат эбит. Курукка киирэринэн. Тойону кытта кэпсэттэҕин холобура ол күөл бат күөл. Онтон манна ханна баарый күөлүн картаа курдук күөл суох. Ну манна бу просто маннык намыһах сир баар, онно уу мустар диэн. Уу мустар сири манна толорон кэбиһиэххэ сөп, атыылыахха сөп, онон хаччы оҥоруохха сөп диэн. Оннук курдук өйдөбүл холобура сорох дьоҥҥо баар. Ол өйдөбүлбүт билигин холобура маннык тохтоон. Ити туһунан туһунан биэрии оҥороору сылдьабын. Үчүгэйдик билигин информация хомуйан бараммын бу эн тойоттору-хотуттары көрөн, билэн, ис-иһигэр тугунан тыыналларын билэн бараммын инэ Дьокуускай куораппытын ууга тимирдэн эрэбит, харчыга ымсыыраммыт уонна кыахпыт суох буолан, куораппыт салалтата кыаҕа суох буолан, кыайан сокуону регулировкалаабат буолан дьон бөҕөтө ууга бара турар. Билигин холобура ити кумах өттүн таджиктар баһылааннар Уолун элбэҕи куталлар, мин билэр киһибэр дьиэтин аттыгар метр аҥаара куппуттар. Тугун э метр аҥаара буолуо да метр курдук метртэн өссө элбэх үрдүк оннук учаастагы тоҕус толору кутан биспиттэр. Ата онно арыы намыһах сирдээх буолан онно барар. Онно туох даҕаны хонтуруол суох ити туһунан кэнники биэрии устуом. Оттон билигин буоллаҕына биһиги бу дьэ ис тыын туһунан ис тыыммытын хымыйа өйдөбүллэр диэн бааллар искусственнай сыаннастар диэн. Ону кэрэтэммит ол оҕо үөрэхтээх буолуо оҕо дьэ тас өттүнэн билиилээх-көрүүлээх буолуо, улахан куоракка тиийэн олоруо. Ол гынан баран кини салгыны тыыныа суоҕа. Кини бу айылҕа аһынньанар дьолун билиэ суоҕа, дьон тэһэргэттэн тэйэн хаалыа, онтон сылтаан буомуру үөскүө игин диэн курдук өйдөбүллэр дьэ кэнники хаалан хаалаллар. Биллэн турар, эдэр киһи олох үөһүгэр талаһар. Балык уу дириҥин көрдүүрүн курдук былыр-былыргаттан үгэс хоһооно баар. Ону биһими өйдүөх тустаахпыт. Ол гынан баран манна биһиги эйгэ тэрийэн, сүрэҕи арыйар, этиһиини сымнатар, ис туругу бөҕөргөтөр бу бастакы миэстэҕэ туруохтаах мин саныахпар. Уонна сиргэ-дойдуга харыстабыллаах сыһыан диэн биир күннээҕинэн баһан сомсон ылан баран кэннэ кээнчэ да буоллун диэн инник атын омуктар үтүктэн сирбитин-дойдубутун тэпсэн бистэхпитинэ оо айыыта-харата элбэҕэ бэрт буолуо диэммин көрөбүн. Киһилии кэм тардынан инни-кэнни көрүнэн саха мындыр омук буоллаҕа дии. Ону суолун тобулан Наһаа ол кииҥҥэ үҥэн сүктэн тоҥхоруҥнаан булбатах, онтон куттанан булбатах. Эн биир норуотуҥ эйигин сыаналыыр. Былааска былаас бүгүн эйигин бэрт диэҕэ, сарсын буоллаҕына үнтү тэпсэн биһиэ хаайыы киһитэ оҥоруон сөп. Оннук уларыйа турар ол өттө. Онтон дьэ бу дьон сыанабыла диэн бэйэҥ дьонуҥ туһугар сыраҥ диэн Тоҕус улуус тоҥмутун, хаппытын ириэрэр, аҕыс оҕус улуус аччыктаабытын аһатар туруу киһи буол диэн былыр-былыргаттан оннук омук кыахтаах өттүгэр алҕаан кэбиспиттэрэ иһин биир баччааҥҥа дылы үлэлии турдаҕа дии. Онон дьэ ити өттүн көрүөххэйин, ити өттүгэр талаһыаххайын, иннибит диэки баран иһиэххэйин.